Lang etso club ahin pen patir piponsi denarong pathu aklam malong phaikuni ni phaing kora trogani winter cricket tournament championship kapamanpon. Labangso winter cricket tournament championship kapamanpon along kichengsi ke pathu pon lake bampathar club lapen kuliterang club angbongsi ke pathu pangcheng ponlo. Halapu kuliterang club ahin pen 15 over pen 148 target piponsi bampathar club atum 91 runs ansi kiledun chokajok 57 run pen kuliterang club atum chepahai pon. Kicheng siarani manpeng aluhia manpen tourism board chairman Dharam Singh Kro lapen denarong KCS amaipu sarthe terang lapen DSA cricket secretary Rajiv Bey lapen Empire Bronson terang lapen mindar ingtia tum chetong dunsi ingsamjin pen pachun pon. Cricket winter cricket tournament ini pangceng pon lo ke pangceng pon la ke Black Panther versus Kuligao la tum si pathu pon lo pini kecheng siarni Kuligao tumbang fitan pen lang itum atim pen cepahai pon diga la pen kado kabe khela bang ku cricket ning hang atum na join dun ji pang la si chuning riglo la pen contact number bang la nilitum la aber screen along piponik po la sining ke hang bang putum kado kabe kedoan stami na join dun phansi chuning riglo adim la ke denarong playground along. News report Bikram Teron, Karbing Long Live.